Do gbe ne aŋlɔ edu ta 39 katã. Egba enye Kɔdzo Baba kple Everlove TV. Míeva be míaɖe nane me ne aŋlɔ dua katã. Ale katã nɔ tsã hafi egba wòva lala. Mía viwo menya o, metsitsi aɖewo hã womenya o. Afia míetsi tre ɖo fia ye nye Keta Main Lorry Station tsã. Wo fotɔ ɖe ge miakpɔ. Afia ye nye UAC. Míabe lorry park xoxotɔ ya míeva wò yeye fia ye ma le tɔkɔ nyigba dzi. Fia mía megbe afia ye nye GB Olivant. UAC a egɔme koe nye be United African Company. Ne avɔ dzi wònye avɔ ŋutɔŋutɔ yevuvuɔ GTP mewo mele mía gbɔ ɣemaɣi o, Chinese print yewo meli o, Hollandis fiwo nèkpɔ ge le ya. Ne whisky aha ŋutɔŋutɔwo dzi Chinam fiwo nèkpɔ ge lea. Tso kema mea, ne zɔ tsɔ fia yi ɖe afima dzedzema, fima ʋadada nɔe ma, fima dziƒoxɔ nye ye ma mu, fima ʋadada aƒetɔ Yike Kumɔdzi nɔ, fima yo dzrana detsi le. Keta shi me ko kete shi le, mele afi aɖeke o. Ne míeɖo afima hã, míega me ɖe ge na mi. Ta Keta edugã wònye. Keta was the former regional capital of the Volta region. Fifia míage ɖe asi me alée ɖe asia, magblɔ nu tso ne miase. Akpe. Míegegem ɖe Keta sia mea, afia ŋlɔgatɔwo dzra sabala la hã. Míeɖo Keta sia me azɔ. Afia ame tsitre ɖo, miegbea dɔ kple teƒewo kpɔma, maleke wòle tsã o. Kinitsi sɔe le afia. Fia ye wodzrana sabala yi ke tso aŋlɔgã si ke gbea megavavam o. Fia wodzranɛ lena. Fia ko wodzra sabala ma lena, aŋlɔgã ŋutɔ hã meli o. Ke menye ŋkee dzɔ o. Wova be womegadrɛ azɔ o. Dzibolo, ne dzi, egbea megadzi bolo hã kpɔ go. Nu mae míele ɖevi ma, yewo kɔ ƒo fetri de tsi ŋutɔŋutɔ na mí. Womede akɔ le o. Dziboloa ebia wo, ne tsi kɔ, edze ta afia katã, exɔ ɖeke meli o. Kinitsi ya, wo sɔŋ ko le afia. Ne míetso afia, míeyina ɖe lãɣitɔwo dome. Lãɣi teƒea, ema ɖe teƒe eve. Teƒe ɖeka nye tegbitɔwo tɔ, hafi vodzatɔ tɔ hã li. Míayi tegbitɔwo tɔ gbã. Míeɖo afi ye tegbitɔwo wonɔna tsã. Tegbitɔ woƒe nudoŋusime alo lãsime ya. Asi evee le mía si ne nudoŋui ɖe la, ezu be ɣemaɣia woɖea lã sugbɔ, woɖea lã sugbɔ ta Nàkpɔ be mía detɔ ʋiʋli dzi naɖe ge ɖe wo dome. Tategbitɔ wova na fɔfɔ me kaba, wova ɖi asi le afia. Woƒe nu doŋuidzraƒee nye afia katã. Gbadɔe meli o. Kinitsi sɔŋ ko le asia katã me ɣemaɣi. Gake ŋkuʋuʋu vavam. Asia va te gbagbã ye wova te agbadɔyɔwɔwɔ ɖe asia me. Ta medi be nànya be etsã ame aɖeke meɖo asi ɖe afia o. Vodzatɔwo ƒe lãdzraƒea, nudoŋuidzraƒe. Gake eye wòdze be tsiaƒu va me dua, Eŋu kɔkɔ yi deŋu va bɔ. Wova vivi sem na deŋua wu elabe lometɔwo kpɔe be yewoatso lome agava keta. Ewu fenyinyi ko mía detɔ yawo katã va dra nudoŋui afia. Womegavavam o. Nudoŋui anɔ wo si le aƒeme gake ne ŋu ke tsɔkɔ ko wokɔ gayi de nu ta ŋu na be fia va zu asidome. Tsã fia katã nudoŋui ko woɖana. Vodzatɔwo tɔ ya, tegbitɔwo tɔ ya ma le afi ma. Ne míetsɔ fia, míegayi ge ɖe afi gbelimɔtɔ hã le hafi míage ɖe ketetɔwo dzi ta nua katã ɖe ya. Míeva ɖo ezetɔwo ƒe asime. Afi ya katã tsã ezetɔwo ko le afi ya. Ye me keta nye keta. Fifia ɖe tsaƒu ƒe nuwɔna ta amewo ʋu vɛ le teƒe vovovowo. E anyo be míate ɖe ezetɔ ɖeka le afi ma. Ezetɔ vevie míabie ne nu yi tae wole asi zea ɖaɖa ŋua aɖe eme na mí. Aɖe zeawo kple nuawo edua nakpɔ. Ya gakpɔtɔ li. Va le megblɔe na wo na fia katã ze si me wonɔ. Sista vi akpɔ mi la, wo dadawoe nye zeɖala gãwo. Gake ɖe tsaƒu ƒe fuɖename ta, me sia me va dzo. Gake Kisoptɔ be tradition goes on. Ele gbɔ leke wodzɔe mía tɔwo katã ŋu wɔ ne gakpɔtɔ li. Mía tɔwo katã wobe ketasia megaɖiɖi mu ta mu ga ketasia ɖi go alo nye dɔ ya menye dɔ wonyo o gake nya dɔ ya mamanye ƒe dɔe kple danye ƒe dɔe. Nyemete gble ge ɖi ava tu ame bubuwo ƒe asi o ta nya mele ketasia me meza dzram meze dɔ wɔm. Ye zetɔwo nɔna. Ne tso ezetɔwo gbɔ ke miabe mia kpa dzia, ya gbelimɔtɔwo nɔna. Woƒe ŋgɔgbea mi afi ma yi ge ye ketetɔwo nɔna. Ale be asia ƒe maɖimaɖia, etsã gbelimɔtɔwo katã wonɔna afi ɖeka. Ŋudoŋuitɔ wonɔna afi ɖeka. Gake esi be asia va gba, mesiame nane dzi mɔ ɖu ta, Nue medze be wòafi wɔ rush ɖo hã, eɖom ɖi. Ne míebe womegaɖui o, ke asi agbagbã ge kea. Ta agbelimɔsimea va zu fiase gã ameŋuɖeame me. Ya míegegem ɖe ketetɔwo woƒe asɔ me, woƒe asi me. Ne èva afia, nu gbãtɔ kpɔ ge nàlea, ketesia woƒe teƒee ma wotrɔ wòzu ebli agba xɔfia ye ma dzedzem. E, míaƒe butsa tɔ woƒe exɔlia le kako le kako wova trɔ asi eŋu etsa ma le alo wova trɔ asi eŋu. Ke le nye mia kpa dzia, ebli kple agbelimɔtɔwo woawoe le afia. Ne to blitɔ ŋkɔ eyi ɖe abu gbelimɔtɔwo gbɔ nenema wònɔe ma. Ta yi hã eye wònye be amewo megasia ɖim abe ale wòdze be woaɖi ene o. Ta eva wɔe be amewo etsã koklotɔ le afia, womele afia o, asia godo wole. Elabe wofii be ne wole afia, ava ge ɖe agbelimɔ me na amewo, amewo naɖu kple tɔwo. Gake asia meɖim o. Ta míebe woawo neva ne asia nate ƒoƒu. Mebena ɖe, ketae míenɔ tsã? Meganye eya wòle gbã o. Esa koklo sia tɔkɔ wòle. Míetso tɔkɔ míeva afia. Gake kpɔ ɖe esia va le ɖa. Egbea le asia me. Eyi ko wobla yina. Eʋu aɖeke megagbe dzi tsom agava va mo. Ye enuwo hã agava de wo dzi. Ebli agba ɖeka zu 20. Eke míewɔ ge hafi alama nava asia va ƒle nu. Gbelimɔ meli. Numawo koe nye enye kuxia na mí ma. Be keta gbã ɖe, aziza ya ŋɔ ye gbã tsia. Ele be amedzro yiwo katã va ɖe dua mea, womegava va eme o elabe womekpɔ mɔ woato ava asi o. Ye wɔe be asia gblẽ. Ye ma, fifia míege ge ɖe tɔxɔ. Afie nye míaƒe eʋuwo nɔƒe. Fi mae míyina ya. Fie míele ɖevi me, míeva ɖia fofo ŋu, eɖia nake kple nano kpɔ ga. Míege ɖe afi ya. Tso belɔxɔ gbɔ kiɖitsi ma gbɔ ʋuu ne edo ɖe mɔtɔ fi ma, afia ye keta tɔdziʋuwo ɖea go ɖo tso Anyako, Atsiavi, Seva, e, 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 Ala kple Kodzi, wo katã fia woɖea go ɖo. Ita wowɔe abe landing site ene. Ne wova kɔ, wova ɖina ɖe kpea ŋu. Meɖo ŋku edzi, míawo míele ɖevi ma, miawoe va lɔna fofowu le ʋuwo me, wonaa ɖe mí. Míawo ŋutɔ hã míegawɔ sikabevi aɖewo akpe. Afia ye nye Doglovi Esrikpodzi. Fia ye former Bank of West Africa nɔ. Exɔe kpɔm miele afia. Fia ye keta katã, tɔgodo katã va se ɖe abɔ. Ne be yade ga banka, yi ko li. Yi ko nègbɔna de ge. Ale be yemaya Sierra Leone, Ghana, Nigeria, Gambia kple towo katã míeɖuna currency ɖeka. Ye tɔ tso kɔ nɛ ɖe The Bank of West Africa. Ta fifia eyi Nkrumah va ye wòva ɖo Ghana Commercial Bank li fia, xɔ fia va gbã. Maɖe ƒe teƒe wònye ta woɖe teƒea, wotrɔ ye ŋɖa wòzu aleka. Hey, what's up? Leke nye domia, mía katã mi mɔ kpɔ ŋkɔ mienya. You don't know Stone Boy, Everlove TV. Mialé ŋku ɖe ŋui. Alright. Beep.